Beginilah kondisi korban meninggal dunia yang tertabrak kereta api jurusan Surabaya-Bandung di kawasan Ledok Sari, Jebres, Solo hari Selasa siang. Korban merupakan seorang pria berusia 67 tahun dengan identitas Sarjono, warga Tempur Sari, Wonogiri. Peristiwa tersebut berawal saat seorang pria berjalan menuju tambal ban di lokasi dekat pintu perlintasan kereta api. Pria tersebut kemudian duduk di sekitar lokasi. Saat ditanyai warga, korban tak menjawab dan terkesan seperti orang linglung. Tiba-tiba saja, korban lari saat mengetahui kereta api melintas. Korban lari ke dalam perlintasan hingga akhirnya korban tertabrak kereta api dan meninggal dunia. Ya kejadiannya saya nggak tahu ya, udah rame-rame. Tapi mayitnya mati mengkuruk, pokoknya mengkuruk terus mati digotong ke situ. Terus aku ambil ini mau jualan. Jadi tadi kita ke TKP, saya sudah tanya masyarakat yang pertama melihat, memang benar ada beliau almarhum Sarjono itu, dia kira-kira berusia 76 tahun, dia sebenarnya duduk di pinggir rel kereta api dan sudah diingatkan warga untuk tidak dekat di situ, tapi tidak menghiraukan, malah almarhum berjalan. Tetapi tiba-tiba ada kereta api, sudah diteriakin sama warga, masyarakat ada di sekitar situ, tidak didengarkan. Sehingga kereta tersebut menyambar tubuhnya dia. Dugaan sementara, korban sengaja menabrakkan diri saat kereta api melintas. Pasalnya, saat korban lari masuk ke dalam perlintasan, petugas palang pintu sudah berteriak memperingatkan korban namun tak dihiraukan. Sedangkan untuk penyebab korban nekat bunuh diri hingga hari ini masih belum diketahui. Kini jenazah korban telah dibawa ke RSUD Dr. Muwardi Solo. Dari Solo, Septiantoro, iNews melaporkan.